Йесой равдист си ахургӕнгутӕмӕ. Уони туххӕй ку дзурдтонцӕ, Йесо ӕхуӕдӕг ӕрлӕудтӕй се хсӕн ма син загъта: «Фӕнгун уотӕ!» Етӕ фӕттарстӕнцӕ ӕма син тас бацудӕй, уотӕ фегъалдтонцӕ, цума уод уинунцӕ. Фалӕ син Йесо загъта: «Цӕбӕл искатай айтӕ? Ӕма уӕ зӕрдӕ ахон гъудитӕ цӕмӕн игуруй? Фӕууинетӕ мин мӕ къохтӕ ӕма мӕ къӕхтӕ. Ай ӕз мӕхуӕдӕг дӕн. Басгаретӕ ӕма исбӕрӕг кӕнетӕ. Уодӕн фид ӕма истутӕ нӕййес, мӕнӕн ба ес, куд уинетӕ, уотемӕй. Ӕмӕ куы загъта, уӕд сын фенын кодта йӕ къухтӕ ӕмӕ йӕ къӕхтӕ. Фӕлӕ ма сӕ ноджы фырцинӕй куы нӕ уырныдта ӕмӕ дис куы кодтой, уӕд сын уый загъта: Исты хӕринаг мыййаг уӕм исӕм? Уыдон ын радтой физонӕггонд кӕфыхӕй ӕмӕ мыды фӕзгъӕр, ӕмӕ сӕ райста ӕмӕ сӕ цуры хордта. Ӕмӕ сын загъта: Мӕнӕ уый, ӕз уын сӕ тыххӕй загътон, сымахимӕ ма куы уыдтӕн, уӕд. Куыд сӕ хӕстон ӕмбӕлы Моисейы дины, пехуымпартӕ ӕмӕ псаломты мӕн тыххӕй фыстыты ӕппӕтыл. Фыст ис, Чырысти хъуамӕ фӕхъизӕмар кодтаид ӕмӕ ӕртыккаг бон мӕрдтӕй райгас уыдаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Иерусалимӕй райдайгӕ ӕппӕт адӕмтӕн фӕсидын хъӕуы йӕ номӕй, цӕмӕй сӕ тӕригъӕдтыл ӕрфӕсмон кӕной ӕмӕ сын барст ӕрцӕуой. Ӕппӕт уыдӕттӕн сымах ут ӕвдисӕн, ӕз уын рарвитдзынӕн, мӕ Фыд уын зӕрдӕ цӕмӕй бавӕрдта, уый, ӕмӕ уал ацы сахары баззайут, цалынмӕ уӕларвон тыхӕй не схайджын уат, уӕдмӕ.